wong belanjo ni, mano wong belanjo ni? Mano wong belanjo ni? Oh, bibik ini. Astagfirullahaladzim. Tak boleh. Aku ke sano, eh. Aku posting, posting. Aku YouTuber aku ni. Kau posting, kau posting. Kita, iya, di sini ramai, di sini. Di sini rame ya, nak belanjo ya. Masuk YouTube. Masuk YouTube ya. Masuk YouTube, masuk YouTube. Jangan lupo di-subscribe ya. Ya. Aktivitas di pagi hari. Iyo. Aktivitas di pagi hari lah ini. Halo, Ce. Ikan asin viral ini. Oh, banyak dong. Ikan asin. Oh, nak pukis banyak no. Halo. Basing lah. Lah, basing. Bongkol, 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 bongkol. Weh, lah lamo dak kejingokan. Dak masuk. Oh, aku sana ya. YouTube, YouTube, masuk YouTube. Halo. Bantuan dari Jokowi apa? Idak, ini bikin YouTube dulu. Ini empat tuh ya? Jadi 17. Nah, nak orgen tulip ya. Bisa mesan di dio langsung. Promosi gratis. Iyo. Takokan kau. Oh. Eh? Dak banyak-banyak waktu, 10 menit jadilah, 5 menit jadilah, dak banyak-banyak. Beni, Beni, sorry. Beni. Dah, aku ke sana dulu ya. Aku lah dapat gambar di sini, jadilah. Sini, nak. Nyoba, nyoba. Kagek, jangan lupa nonton, kagek, di YouTube aku, eh. Aku upload lagi, ya. Iya, disorot lah, no, disorot, no. Tahu be lagi disorot, no. No. Oh. Oh. YouTube, masuk YouTube, no. Jangan dak ditonton. Ah. Ah. Halo, Bos. Nah, masuk YouTube ya, tonton kek ya. Tisu, sikok eh. Dak. Masuk YouTube, jangan dak ditonton. Namo YouTube-nyo men nak tahu dak? Hah? Ado lah. Hah? Apo? Nanti aku subscribe. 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 Aja. Masuk YouTube ini ya. Jangan ada ditonton ya. Budi. Biaso nyari-nyari kegiatan. Nah, ini bapak ini balik lagi tempat semula ya. Nah. Minggu ini dak masuk, dah marah. Terima gokutan. Di rumah, eh.